Lo vion de lè Tartaïje. Tsapitro 1er. Qu'eun sola dzmin pe Magritte, can lè gran-z-érande de l'alpadzo de la Comba parvèchon devé so ju. Bon a tsouza pe sé indrèi que la man de l'omo n'avèi pa altéa sla comba alpina de Troué. On an grou camé jamé, pe d'indrèi se catchéve in passin dezò lo nevé, matchoué de tèra, pe torna i dzor on momin apré, tchardja d'éva impétuosa. In d'amon, su lè pinte pacò reverdèyé, lo ju ben apognintâ, pochon aperchèvre de dzouvin o tsamoué, na u primo de mar, fé é tseuto indjablâ. Dapertot dins la natua généreusa, lo printin fachéve tant é tant d'explojon de colou. La végétachon, infin libéa de sa préjon de nèi, repregnèi sou drèi. Ben devé Tossin, lè pèrchenèi mandavon a d'âtro plante de vi crèire d'intor l'ou. Dapertot, y éve rin que de renéchinse su l'uvér qui crépave a petchou foi, a qui on bailléve justamin lo gnon de beurta sèijon. Todzor prézinte é su lo garde, lè marmote in facchon se levavon d'achaton pe averti d'on sublo la prézinche d'on avaro. Lo tseun de bardzé, sé anco, pochivon ben lè corje apré, ma ben rae sonve lè-z-ocajon d'nin chopâ yonha, tèlamin méfiante pe se betâ a bada ben troué lontin de lou bourne. Trèi vatse tsemeavo devan la bardzille é justo apré li, on vé d'on an martchéve dins se cambe. In tèra du tropé, la peville drovechèi la rota in impatchin sa consouèa de passâ devé li. Lo movmin d'ondulachon de lè bétche bailléve an bon a cadansa ritma pe lo tapadzo de lè son-aye. La dzouvin a fèna soflave de bon éje, é y éve pa pe rin, apré sin qui s'éve passâ. Li lachéve se pou dari é li dins la foué nèa implèya de prézinche é de mistèo de snagoga. Camé to lè dzé di vladzo, li n'aya pa la possibilitâ âtra pe alâ amon. L'unico tsemin possiblo pe la poyâ a sla manda y éve lo vion de lo Gardo. Sla via romana avèi demandâ d'effor monstro pe la drovi. Sé tsemin bailléve la possibilitâ de fére la jonchon intre lo doué versin di Biofortin pe jouindre l'orvé é l'adrè. Ben lontin, djin lo tin, y éve on gran omo de guèra venu de Roma, qui s'apelave Tessus Titius, qu'avèi archu si téitouèo in remerchimin d'sou bon sarvicho de la par de l'impereur pe sa retrèta ben méritâ. Al avèi meuâ st'ouévra avoué tota la bravoura que fachèi sa réputachon. An vila romana bailla pe récompinche, pe tin de tin passâ u sarvicho de César, y éve on drolo de cadeau, pinsave Magritte. Sin qui é cheur, É sin qui se dejèi, dè lou tin le pi arcolé, y éve que lou z-orijine di gnon du veladzo vegnon di gnon de fameuille de sé omo. La villa de Tessianum, on indrèi plantà de trèi catro mèijon é pa de pleut, éra deunche la propriétà de Tessius Titius. Vouèya, avoué l'évoluchon de la linga, sé gnon l'é deunche devu Tessé in patoué, Tessin in fransé. Magritte pe fé fouiye sle beurte-z-idé qui tornave la tormintà, pinsave din son imajinachon sin qu'y éve la via é din queunta condichon slou z-omo, nori de pan é d'ognon, ayon trachà sla via, avoué de palandze é de pico in fer, ma qu'impatche, rin a fére, i l'ayon trachà can mémo. Son arma s'implechèi de dzèivro invaïssin é de présinche de servin crapulou, sin qui la torjéve d'ingouache. Méfianta é ben avertia, Magritte avèi prin tote sé précauchon devant de prindre la pia d'amon. Lo tsézalet darié li, Magritte avèi fé dé-z-invocachon é de priye de protecchon a Seinte-Agathe é Seinte-Apollonie in passin devin l'oatouéo di Moyé. Porvu que li fachissa pa l'incontra di gran tseun blan in tsemin. I sondzon di dou, indamon de léché devant, lo flar de la pèdze provignin de le brote de pin in flou la bailléve la sinsachon trobla. Se èr novio, u mélandzo de profeun difujà pe lo vin intétave sla dzouvena fenna. L'invia de débotonà lo col de son caraco la prin pe miu s'imprégné de sé sintimin de renovelmin de la natura. Sa joué de vèvre deunche bel tranquila ne dua pa si tan lontin. Y é caque tin, apré ère rintrà din la foué, que Berdzé, le-z-oye in avin, avèi baillà l'alerta. On frejeun corju to di lon de la rarella, in suéra de la berdzie. Lo tseun, le moflo retréchà, lou pel drè su le tseun-a, ronave de borta manie. Y é cam sin que Magritte l'avèi aparchu. Se prèiza, la vatse de téta, soflave beurt, in s'arrérin tota intregà de sl'aparichon nèa tota corbà. Arbeuillà de nèi, tot in freppe, on gran baron pe la man, la vie totchéve de son dèi la courna de la vatse, in baillin dé-z-imprécachon in l'air, tot in cratchin pe tèra. In seugno de quémanda, sa man maléfica s'avinchéve in avin, came pe rechèivre anquéta. Lo tseun in la de sa patrona ronave co de miu in miu. La botse sindin de la sorchie devint maliciosa. De sa voué seblinta cam on sarpin, la bailléve se salutachon. Bondzor, jouenessa. Te me bailleré ben caquerin pe la protecchon de ton tropé. Din on momin d'arcolon, on paré rafave dezò sa roque, é tot in perjin son équilibre, Magritte abotcheve in avin. Lo tsin, de pié in pié inradja, se betave intremié de lé dave fenne, preste a seutò su la feyota, ma on pouissin passa arrerave la bétche a tin qui alave se cutché in là, todzor in roin. Alade-vo-zin, dz'é rin a vo baillé. La feyota repregnin son discor de sa voué perniciosa, la die : T'a rin a me baillé, mé dze vèyo ben que la pouéta t'a rindu visita. Camin s'l'avie poma rabogrija pochèi savèi qu'l'éve inseunta. Y éve-t-i u momin de slo sabbat quand i s'assimblavon pe fée la snagogue qu'l'avèi insavu souétat. Alade savèi. Li aya véramin la possibilità de yére din l'arma de lé dzé. Caqueyon prétindavon que pe fére lous expérienre, i se sarvechon d'infan mor-na, in lé dérobin dedin lou sinmetchu lé né de plin a leuna. Si slamin Séverin éra iche pe la défindre. Pata de boc, tchevetta de né, tot in fachon slé incantachon, la vie se modave, fran in coléa de pa pochèi avèi estorbi caque sou a la maléosa. Magritte tornave prinde sous-esprit é tot in se seignin se erchèi de pe tèra. Lé breude de son carcan in bouette que l'avèi su l'cora l'ayon intouna lé-z-épale. Sa man dreita éva tota grafigna é euna incrustachon de petchoute pille pecavo la man de la maléosa d'on mion d'œil. Sin qu'i la bailla ben de réconfort, y é lo tsin venu letché sa figua tot in piolin. La bétie dzapave pa mé, mé couinave avoué affecchon tot in avétin di la que la vie avèi prin pe s'intorna. Son premier imbarat fuche que la botoye in tèra vernicha, rimplèya de prézua, susse cassà djin l'sac. Après vérificachon, tot alave pe lo miu. La préciosa mixtua ne manqueria pa pe la fabrecachon de lé tome é sin dès lou premier dzor de l'Amontagnée. La surpresa, pa vrémin atindue, féta a cause di tsin, avèi impatcha la mauvésa fenna de forni suévra maveillinta. Tranquillisa, levà-tse l'ambre, se sonve betà a prindre an souille pe l'erba di tsemin, ma lo vé l'avèi disparu. La dzouvin-a bétche, apoua, pe tot se remue-ményadzo avèi prin la patarada, la coua in trompetta. Magritte fenichou pe la torna viè in aval di Vion, din on indrèi éclercha. A l'oubramo de la Bardzille, la bétche, chègnyin savoué, l'a répogni a sa dminda de torna amon. Fa bin diye que Tulipa, sé petchou modzon de 7 mèi avèi archu de Magritte dè sa nèchinse tote lé-z-atinchon pindin lou lon mèi d'ivernadzo. Rassinblâ, l'armayi reprègnéve sa corsa u sondzon de la montagne. Lé dave tchèvre ayon bin prin d'avinre, ma Magritte n'in fachou dzin de cat. Lé dave viye cornuéte conèssivon to lo détor de lou Vion, tan que lé-z-ayon pratecâ u fi de lé séjon. Lou tchevrèi incapave lou pa de lou mâe tot in fachon de folera sin se préocupâ de la loué de la pesintouéa. Pe tranquilizâ Tulipa, Magritte avèi bayâ de sa man généreusa an groussa pouignâ de sâl. Dèi ouèya, lové groman portchèyèive sa patrona in tchertchin a infatâ sa linga rouza é nèa din la taca de sâl que Magritte tègnèi in bindoliye. Magritte lâchéve alâ sé bétche to biô, to plan pe lo tsemin. Y è slamin in arvin a on indrèi dénomâ Cocotte que la Bardzille devèi fére alâ pe vito sé bétche in lé-z-impatchin de s'abéâ. L'éva, in provigninre d'an maétse in d'amon de la rota, fachèi conflâ lé vatse. Y è avoué de regrè, tot in triyin in ariye, que lo bestian asséitâ ne peuchu pâ aprotché lo bachal creujà din an bille de large. Magritte y trimpâve sa man dolorosa in fachin fouiye via lou bocon de pille incrojonné dedeun sa pèl. Lé vatse bèyerion pe yo, parsié y éve pâ quèstchon de forni la vreté a lou sortilége de l'âtra foula. Fayèi pâ aportâ de pleute a sé-z-édificho de superstichon. Atan, lé dzé crédulo farion, sin on sou de réflèchon, de relachon de cauza é fé, Magritte vouèyèi s'in défindre. Lé pouou de Magritte, tranquilizâ, on sintimin de colèa cominchéve a crèe din son couèr. Dz'aria du la diye sin, é co bin d'âtre tsouze. Y è todzor came sin. La seprèiza vo clou toltin l'bèco, s'la fèyota lo sâ bin, pe n'in profitâ. Lo adzo l'éve passâ, i sarvèchèi pa mé rin de s'incagné. L'èr fré de lou sondzon vignon la seprinde in la fachin frejin. La foué éra depi bin lontin darî li. On tsiclo joyeux la fachèi relevâ la téra. Micheletta, sa cojeun arrevâ de la vèye, vin a son incontre ba pe lou pra. In la vétin, li chègnèi bin que caque rin n'alâve pa. Sa frontîye éra tota de travé, è lo tréchu in corona pamé in plache. Y éve sufezin de la vétâ pe que Magrite se beutte a plouâ, sinqu'i soladjerèi son angoiche. Micheletta, sortechin son mechu de fata de sou feudâ, sétchéve se larme è s'intreprin a rebeutâ in plache lé-z-épingle a téra de dzénè qu'i ayon rafâ pindin sa chutta. Li pé rin pe atindre s'la vie è bica. Can lou-z-omo lé son, s'lé risque pa de fére vi son a corbo. Magrite avétave can mémo avoué crinta sa baye, qui imbocave a gran cou de linga lé violette è lour cordon tindro de la teppa reverdèya. Li a totchà sa courna in proféin de bortéi secrète. Y è que Magrite avèi an dobla responsabilitâ a gardâ s'la bétche. Dè de matin, a son passadzo i sondzon du veladzo, la nèina aya confià sa vatse an bayarda de raça de Tarentèsa a téra blantse a sa petchouta fiè. Y è mon cadô de mariadzo pe tè. I te baillea on cou de man pe t'édâ a comenchè ta novèla via de fèna. Dzo, si bin troué vie pe alâ amon pe montagne. S'la vie è carna, l'è todzor bon a abletchè, è y è cheur que l'è plin. Se vo féde prou de fin sto tsatin, vo pouéde l'invernâ, atramin fadra la fére felâ a la féa d'otan in bor. A mè, lé fourse comenchon pe me fouiye, si pamé bon a pe bletchè. Y è a se momin tcho que Magrite avèi prin conchinsa de lé paole de sa gran-mâe è de sa via qui felâve irémédiablamin achetan vito. Li avétave se pouéman tote destruye pe tan d'an de peue pe gagnì son pan. Lou rumatis ayon fé de sou dèi d'avéman in forme de crotsèt qui la fachévon tan sofri. Mé sin, sin jamé rin diye. Pe rin i mondo, lia se saria betâ a fére de lamintachon pe consarvâ sa dignitâ, came fachon tote lé fène montagnarde di paï. L'oua de la retraite avèi sonâ par li. È avoué d'ave tchèvre, li poria dunche fornire sa via implèya de jouéze è de peue. Tot in l'armercien, Magrite fachéve la promessa a sa nèina de fare de son miu, de li aportâ sa para de tome è de bourio qui la revegnièi u momin de la démontagnée. Micheletta la réconfortave. To sin, y è rin que de tantan-i. Avéta, ta vatse, s'atarde ben, fa pa t'in fée. Ste voué, in arvin a mèijon, on pourtea on boquet de ju de la Vièrze a la tsapèla de Noutra-Dama de l'Énèi. Avoué sin, on é cheur d'an bon a protecchon. Mémo sla de mon ptchou, s'lou mot lancha ben troué vito, l'ayon prin de cort. Micheletta, la botse in cu de dzeurna, avétave sa cojeun-a din lou ju. Mé t'é inseunta ? Ouà, t'é ben la promia zu savèi. Dz'é voyu rendi a Nyon devant que de n'in ére certeun-a. Mémo Tséverin, a zou sa pa, a me manque tan. Pinso que de Paris, a tornea ben vito, sin troué tarda, a sa prou tota l'euévra qui l'atin in rintrin a mèijon. É dzo n'in saré ben peu tranquila. Slou sorché, paèi qu'i z'aglèton de né d'ave vatse avoué lo mémo leun é qu'i é pa possiblo de lé libéa. Lo l'aré prin po l'cai, lé tome confle é fornichon pe écreta si on lé perche pa avoué on tujon rodzo tot in fachin on seugne de croui. Arrère avoué slé istoué, te va atrié l'mauvé ju, se te t'incabourne din slé conte bale. Pe l'oua, rin de sla sorta no z'é arva. An demi-oua pe tar, i arvavon a Por apré sla darie corsa. Lo tsalèi lé z'ategnive avoué son tèi infondja din la pinta de la morena d'amon, pe impatché lé lavintse de lé fotre via du ver. Su l'platon de la fnéra de la tsapèla, lo boquet posa i mintin prézintave ben. On seugne de croui, apré avèi morsonà an corta préie, lé dave fenne alavon décloure lé pourte pe intra din la grandze. Lé bétie, laché a bada, ben troué ingromandé pe l'erbadzo tindro, pinsavon pa a fotre l'can. Solet, lo vé désorientà, tchartchéve a rintrà pe la pourta lachà granta drovéta é fachèi on artset in arie can lé fenne tchartchévon a l'épordi de defoué mèijon. Pindin to l'uver, lé rate ayon prin possèchon de l'indrèi, lachin de trache de pertot, de tsaplette de crote é de roudjo é de papier. On mauvé flar égro de piche impojonave la mèijon. I aya fata d'on gran meniadzo. Magrite, avoué an cla crotset, intreprin de débarà la pourta di gran beuil. Li infelave sé passe din la bornetta pe fére alà lo faro qui fremave la pourta di dedin. D'on movemin énarjico, tot in rion, la pourta se drovi. L'inspecchon féta, rin ne semblave avèi budjà. On lo de lin pindua u somié di mintin, ategnèi de tornà prindre lo plache din lé bourne de lé retse. Sin que Michelette fachou bin vito. In sortechin, avoué le raclo é la pala a drudze in man, li alâve dari mèijon, yô qu'i a on petchoù nan, pe betâ gonvâ din l'éva lou mandzo qu'i branlâvo din lo ju. Magritte avèi lachâ la pourta granta dreveta pe laché rintrâ la tsalou din sé frèdjé. U passadzo devan lo bouédet, li trovâve an bracha de brote de sapin é de brujéla qu'l'infatâve din son feudâ pe almâ le premié foi qui saria pa on foi de joué. La pourta di bouédet l'éve arratcha de sle tsarnille. Résultat d'an tempéra pe taribla que lè-z-âtre, an ouévra de pleut pe lou-z-omo a fée. Vouèya fayèi pinsâ a la ture qu'alâve tot invayi in fachin la premie foya din la tsemeâ pa co dérumâ. In rintrin din sla grandze qui fachèi ofiche de coujeun é in mémo tin de tsambra a cutché, li avétâve que Magritte avèi épeufâ lou trablâ, tsarâ le tèile d'agné, indoyâ le plantchèr. Le cou d'armache avèi rebayâ a l'indrèi on èr pe respectablo pe zu vèvre. Dzepouye amon su le tèi pe déborneyé lo betset pe zu vi pe clâr. Gran massi, dzuzâvo pa te lo demandâ. Din mon état, y è pa mé questchon de fére d'acrobatie, quand dze pinse qu'i è a lou-z-omo de fére to sintche. Micheletta ancambâve la quia de po qui sarvechèi de protecchon i tèi. Sins la quia, di cou, quand lè vatse s'avintuon sins se méfié su le damon di tèi incastrâ din la morèna, manquerion d'infondjé la creveta di tèi in l'ouze é de passâ u travé. Micheletta modâve deunche la groussa louza pe décovri la lucarna é on gran ah de satisfacchon se fi chintre u travé de lè louze. In savé tin, sin rin se diye, lè dave fenne alavon in là de la caboche. Lè dave pourte se betivon a grindjé, u momin de lè fé alâ, s'évé lévé. I no falè frotâ avoué on bocon de couanha o de lâr ranse. T'â bin réjon, sé breut l'è insupportablo. Lo pleut intéchin y éve de tornâ décrovi lè retchesse catché din la paille, bin assuéra din la queuffa de la cutse. D'otan, tote lè fenne ayon l'abitude de rindjé conchinchozamin to lo méniadzo que sarvechèi pe la fabricachon du bourio é di fromadzo, atan que la petchouta vessèila in tèha vernicha. Din lo cas o la lavintse fotrechèi ba lo tèi, deunche to sin paré pa to destrui. Lè sèye, lou djarlon, Lé fétuiye, lé plaque a bourio, lou bron è ciselin, lou péhu, lé potse in bouè è brahu, la borille, lé pèle è cassarole, tot ategnivon lo délivrinche pe an granta lessiva de printin.